يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على خير خلقك محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فاتقوا الله عباد الله. Ва АллахӀ, АллахӀ кхера: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ва иман дилла нах, АллахӀ кхера, цох кхера хьакъ долча тайпара яхаш, Веза Воккха волча АллахӀа ший Къуръан чу амар ду вайга массарга а, эггара хоза йола цӀерца. ХӀана аьлча иман дилла вола саг яхаш йола цӀи, эггара хоза йола цӀи къонахчох йоаккхаргйолаш. Къонахчох, кхалсагах. Майра ва яхар, дийнал да яхар, чӀоагӀа ва яхар, камаьрша ва яхар, массане лакха я иман дилла вола къонах яхар. Иштта хозача цӀерца Дала ший кхайкарал ду вайга, ший Къуръан чу шийх кхера хьакъ долча тайпара кхера яхаш. Бусалба долча мара далар ма хилча, шоай далар лораде, йоах Дала. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ва иман дилла нах, АллахӀах кхера, бакълувчарца хила яхаш, цхьаькха из амар ду вайга Дала. ТӀаккха саг ше бакълувш хила веза, бакълувчарца хила веза. ХӀана аьлча харцо ювцаш вола саг, из цхьа малагӀа доацаш, доккхагӀа долаш дола къа ма дий из, массанена довза долаш, хӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший умматах наха малагӀа къа дой а, оапаш бувцаш бац аьннад. ТӀаккха АллахӀа шийх кхера йоах, харцлуш ма хила, бакълувш хила. ТӀаккха из фу аьлча да, харцлуш вола саг Даьлах кхера ийша да аьлча да из. Дала йоах ший Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين. Ва Мухьаммад, хьона вовзий бекхам берг хиларах тешаш воацар? Из харцдераш вар вовзий хьона, йоах. Къематдийнахьа АллахӀа бекхам беш болча хӀамах тешаш воацаш, цунца иман дилла воацаш, из харцдераш вар вовзий хьона, йоах. Саг хийла бусалба ва яхаш а, из хӀама къематдийнахьа хургболаш бекхам цхьа дизза цох тешаш хилац бусалба саг. فذلك الذي يدع اليتيم. Из ва хьона, йоах, бо чувахадеш вар. Из ва хьона, бо виса вола саг вий, из дӀатетташ вар, чувахавеш вар, цун хьакъ дӀа ца луш. ولا يحض على طعام المسكين. Миска сага хӀама даар, цунна даа хӀама далара нах сутара беш воацар ва хьона из, йоах. То есть, е ше даа хӀама далара сагота вац, сагӀа далара сагота вац, мискача наха, кхыча наха. Е нах сутара беш вац. Нахага иштта сагӀа дала деза, миска сагага хьажа веза, АллахӀа, цун Элчано, صلى الله عليه وسلم, къе сагага хьажа аьнна, миска сагага хьажа аьнна яхаш, нах сутара беш вац. Е ше сагӀа далара сагота вац, е нах сутара беш вац. Хьал къематденца иман дилла воацаш вола сага куц да из. Къематденца иман дилла воацаш вола саг. ХӀана аьлча теша везача тайпара, шийна къематдийнахьа АллахӀа бекхам бергболга из тешаш валаре, сагӀа луш хургвар из, бо лорадеш хургвар из, наьха хьакъ дӀалуш хургвар из. Ер доацаш кхы а дукха ма дий иман дилла боацача наьха куцаш. Хьал укх сурата чу ер ши куц хьоахадаьд Дала. ТӀаккха бусалба саг цхьа хӀамах лоралуш хила веза чӀоагӀа. Къаьстта кераста наьха куц да из. Кераста нах ма дий шаьц яхаш долаш дола хӀамаш, из чӀоагӀа цох кхера-кхера лорадеш хила веза. Даже хьога дино леладе аьнна долаш дола хӀама деча хана а, бусалба саг кераста наха тара ца луш из леладе гӀерташ хила веза. ХӀанз вай масала долаш да-кх, Ӏашура ди марха кхоаб вай хӀанз, кхоана хьадоагӀаш да-кх из, إن شاء الله تعالى. Из ди марха кхоабача хана Пайхамара фу аьннад, صلى الله عليه وسلم: жугташа из ди кхоабандаь, царна тара хургдоацаш, цох ийслагӀа даа хетте кхабаш, аьннад цо. Хьал дино де аьнна долаш дола марха кхоабаш воалл из. Деза марха да из, суннат марха да из, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа лорадеш хинна марха да из дий. Из марха кхоабача хана жугташа из ди кхоабандаь, царна тара а воацаш из кхабар духьа, цунна царна ийслагӀа ди даа хетте кхаба, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьал, Ӏа деш дола хӀама хоза дале, Ӏа деш дола хӀама нийса дале, дино леладе аьнна хӀама хьо леладеш вале а, из кераста наха деш хуле, царна тара хургвоацаш кӀезига. Кхыча тайпара де деза, цар деча тайпара ца деш. Ме нийса хилар дӀадаккха йиш яц, но нийса хилар хувца а ца хувцаш, царна тара хургвоацаш хьаде деза. ТӀаккха ер мо долаш кӀезига куцаш, ийрча куцаш, во куцаш. ХӀана аьлча харцо ювцар-м, валлахӀи, саг бусалба ца хилча а, Саг яхар дола хӀама фуд ховш сага леладе дезаш хӀама ма дий, хӀана аьлча бо дӀатетташ хила йиш яц, бо чудеш хила йиш яц, къаьстта цун хьакъ дӀацӀулаш хила йиш яц. Из нагахьа санна цӀагӀара сага биса дезал уж бале, гаргара саг дӀа а ваьле, биса дезал хул, хул тӀаккха, царна тӀалатташ даь-воша хул, кхывар хул. Е цо уж чубой, или же хьо хьажа везаш, таро йоацаш, отта гаргара нах боацаш диса бо из дале, бусалба наха га даккха дезаш, цун оагӀув хьаллаца безаш, сагӀа дала дезаш. Иштта из бо дале бе дац. Цун хьакъ дӀа а ца луш, чувеш, цунга хьожа ца хьожаш. Из кӀалвисача метташка цунна дезаш дола хӀама лоатта ца деш, из дӀатеттар да из. Из дӀатеттар. Из бекхам хургболга тешаш воацача сага куц да из. Къематдийнахьа шийна бекхам бергболга, ше из чухорах шийна къа хургдолга, ше цунга хьажача шийна маьл хургболга, из бакъдеш из валаре, цунца дала дезача тайпара иман дилла из валаре, леладергдар цо из. Из санна миска нахага ца хьежаш вола саг, миска наха хьашт кхоачаш ца деш. Уж фу деш ба, мала деш ба, даа долаш ба, чубаха долаш ба. Царна эшаш долаш дола хӀама ца лоаттадеш, е из лоаттаде яхаш нах сутара беш воацаш из вале, къематдийнахьа дала дезача тайпара иман дилла вац. ХӀана аьлча сагӀа мел доккха да, мел деза да, из бусалба саг кӀалвитар мел доккха да. Цига уж метташка цу хӀаманах тешаш вац. Цудухьа аьлча, ер къематдийнахьа царна иман дилла воацаш волча сага куцаш да ераш, цу куцах лорадеш хила беза бусалба нах. ТӀаккха дӀахо йоах Дала: «فويل للمصلين». Лозавеш дола Ӏазап хургда йоах Дала ламаз дечарна. Ламаз деш болаш бола нах бий, царна хургда йоах. Ламаз ца дераш бац укх бувцараш. Укх бувцараш ламаз дераш бараш ба. Дала мишта йоах: «فويل للمصلين», ма йоккха доакъазло я. Лозавеш долаш дола Ӏазап дергда йоах ший Дала ламаз дечарна. МалагӀа ламаз дераш ба уж? АллахӀа ше бусалба кераста къоаставеш, бусалба кераста юкъе юкъ йолаш, тӀадилла долаш дола ламаз, эггара деш долаш дола Ӏибадат. Бусалба иман диллар дӀадаьнначул тӀехьагӀа, шахӀадат доаладаьчул тӀехьагӀа, Даьла цаӀ ваьчул тӀехьагӀа, эггара деза долаш дола Ӏибадат да ламаз. Эггара доккха долаш дола къа да ламаз, керастал дӀадаьнначул тӀехьагӀа ламаз дитар. Даже из ламаз дитар керастал да аьнна ма бий дукха дийша нах. Из кераста вац яхачар, из кераста вацачар йоах, саг вер, хӀама лочкъаяр, оапаш бувцар, нах боабар, эггара цу масса долча хӀамал доккхагӀа да йоах ламаз дитар. Цхьа ламаз дитар. Иззал доккха долаш дола ламаз, иззал Далла дукха дезаш дола ламаз. Из ламаз хьадечо мишта хул Ӏазап? Из ламаз хьадеш вола саг мишта хул къа долаш? «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Уж ба хьона, йоах Дала, шоай ламазагахь кӀоадо ераш. Ламаз деш ба уж, но кӀоадо я цар царгахь. Ший ламазагахь кӀоадо я цо. Цун ха яхар сагота вац. Хьадеча хана цох маьл хургба бий аьнна, цунга сатувсаш хьадеш вац. Из ца деш, ше тӀехьа дитача а, цох хургдола къинах кхераш вац. Иштта сагота воацаш ламаз деш волча сага Ӏазап дергда йоах ший Дала. Хьал ламаз деш ва из, ламаз дита вац. Иштта Далла дукха дезаш дола ламаз да из. Из дита волаш вола саг, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайна кераста юкъера юкъ ламаз да шоана, из дитар кераста ва шоана, аьннад. Вайна кераста юкъера юкъ ламаз да, из дитар кераста ва, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад. Иззал долаш дола ламаз хьадеш из волча къематдийнахьа Ӏазап дергдолаш ва, хӀана? Сагота воацаш леладаьд цо из деча хана. Ше хьадеш долаш дола ламаз уйла хиннаяц цун са да. Цун ха хиннай бала хиннабац цун, цун ха йодай бала хиннабац цун. Хьадеча хана цхьа де дезаш дола хӀама санна иштта хьаду цо из. Везан Даьла, ер ламаз бахьан долаш даькъала велахь со, ер ламаз бахьан долаш ялсмале вахийталахь со. ХӀай Везан Даьла, ер ламаз бахьан долаш кӀалхара ваккхалахь со, гешт делахь сона яхаш, цун маьлага сатувсаш да цо из хьадеча хана. Цхьа да из нах ма дой, де дезаш ма дий яхаш хьаду цо из. ТӀаккха из мо ламаз деш волаш вола саг, цунна Ӏазап дергда йоах Дала. «الذين هم يراءون». Моттийта хӀамаш леладеш бола нах ба уж. Из ламаз а моттийта ду цо. Кхыдолаш дола дика хӀамаш а моттийта ду цо. Иштта моттийта хӀамаш леладеш болаш болча наха а доккха Ӏазап дергда йоах Дала къематдийнахьа. Саго ше хьаеш йола Ӏамал мел хоза из ма ца хилара, мел дика из ма ца хилара, цунна маьлага сатувсаш, из еш вале чӀоагӀа лорае еза цо из. Хазийта де йиш яц хӀама, алийта де йиш яц хӀама, моттийта де йиш яц, нахага гойта де йиш яц хьадеш дола хӀама. Хьадеш долаш дола хӀама, цунгахь лораде дезаш дола хӀамаш да цӀагӀа, хьал, моттийта йоах цо, цӀена Даьла духьа хила деза. «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Царга амар ма даьдацар, йоах Дала, шоай цаӀ волча АллахӀа Ӏибадат де, къаьстта цӀена цунна цхьанне. Цунна Ӏибадат деча хана, дӀаэтта Даьла духьа ламаз деш воалл хьо, Даьла, хӀанз хьанехк ма вай сона бӀарахьежа, цунна хоза ма дий аз дешаш яхаш, хоза деша йиш яц. Даьла, хӀанз дача бӀаргадайча, сиха ламаз деш воаллар аргда-кх со яхаш, наха бӀаргагуча хана шортига ламаз де йиш яц. Ламаз цӀагӀа а, ара а нийсса хьаде Ӏомаде веза. Эггара хьалха цӀена Даьла духьа хила деза. ШоллагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьийхача тайпара хьайна мел могаш долаш дола, цох кхоачашде йиш йолаш дола хӀамаш кхоачашдеш хила деза. Хьадеча хана дий, цудухьа саго ший чура уйла а лораеш, ший чура нигат а лораеш, тӀехьа ше хьабеш болаш бола болх а лорабеш из хьадой, саг даькъала вергволаш дола хӀама да ламаз. ХӀана аьлча Пайхамара хьааьннад деций, عليه الصلاة والسلام, ламаз цун кхоачаш хуле, цо даькъала хиннаргва из. Ламаз цун кхоачаш хуле. Ламаз кхоачаш ца хуле, дӀахо дӀалуш долча хӀаман ТӀаккха бекхам бергба. Цудухьа цу ламазах хӀама эшадалар кхераш, ший уйла, нигат лорадеш хила веза саг, ший тӀехьенна хьабеш бола болх лорадеш хила веза, ши хӀама лорадеш хила веза. Массанена ювцаш, массанена хов ховш, масса дийшача наха хьехаш йола правило я-кх ши правило. الإخلاص والمتابعة. الإخلاص цӀена Даьла духьа хилари, والمتابعة Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа вазаш, цо даьча тайпара деш хилари. Уж хӀама шийгахьа доацаш дола Ӏибадат дӀаэцаш дац. Ӏа Даьла хьоахавой дац, Ӏа ламаз дой дац, Ӏа сагӀа лой дац, Ӏа таьжжуд дой дац, Ӏа фуннагӀа дой дац. МоллагӀа долаш дола шийгахьа мел хила дезаш долаш дола хӀама, уж ши хӀама шийгахьа ца хилча къоабалдеш дац, пайда дац. Цудухьа Дала фу йоах: الذين هم يراءون, моттийта ламаз деш, моттийта кхыдолаш дола Ӏибадат деш болаш нах ба уж, царна Ӏазап дергда йоах Дала. ويمنعون الماعون, кӀезига хӀамаш дийхача луш боацаш болаш бола нах а, из а къематденца иман дилла боацача наьха куцех куц да из. Царна а Ӏазап дергда йоах Дала, цар куцех куц да из йоах. يمنعون الماعون, да, лоалахочо еккха гӀолла белла ял, дика дал, урс дал, хӀама эшаш моттиг хул цунна. Уж мо цхьа кӀезига-мезига хӀамаш. Уж мо хӀамаш йийхача тӀехьагӀа ца лалар чӀоагӀа во лаьрхӀа да динагахьа. Уж мо хӀамаш йийхача луш хила веза саг. Хьога белла ехе, шод ехе, бахьа бехе, сага эшаш ха йоаккх, из эца вӀаштӀехьа доацаш, йоацаш доагӀа, хӀанз сиха езаш доагӀа. Из мо ийша йолаш йола хӀама сага ца луш хилча, из дино во лаьрхӀа да. Дала ший Къуръан чу цӀи яьккха хьоахадаь хӀама да из. ويمنعون الماعون, кӀезига-мезига хӀама йийхача тӀехьа луш бац уж йоах. Из цун шийна дӀале дац из. Лелае, дӀа а еле, юха чу яхь из. Ма дий? Цхьаболаш бола нах нийслу, хӀанз укхаза моттигашка ший моттиг йолча хьоахадаьд вай из. Цхьавола саг хул наьха хӀама дӀайихьача, цунца лерхӀам боацаш из, дӀайихьача сага Ӏокхесса йоае дӀайоаккхаш, йохаеш, цунца лерхӀам боацаш. Из мо бола нах белгалбаьнначул тӀехьагӀа, цу мо сага-м, إن شاء الله تعالى, енна яц аьнна хӀама дергдац, но бакъда дӀа а яхье, ший лелае, юха чу яхьаш волаш вола саг вий, да, тишлургья ер, кхоачалургья ер яхаш доацаш, цу мо сага дӀаелла еза. ХӀама дӀа а яхьа, ший лелае чу яхьаш вола саг. Цудухьа хӀанз ераш, укх цхьан сурата чу Дала хьоахадаьраш дукха дийце а, доккхий долаш да, къематденца иман дилла воацаш бола наьха куцаш да уж. Доккхий куцаш да уж, доккхий хӀамаш да уж. Бо чувода хилар. Цунга хьожаш воацаш хилар. Къаьстта хьа цӀагӀара из дале, хьатӀавета чӀоагӀа лораде деза. Валла хьа цӀагӀара из деце, хьажа саг воацаш из вале, кхы из вале, даа из доацаш вале, мала из доацаш вале, цун хьашт кхоачашдеш хила беза бусалба нах. Шоашта юкъе лелаш бола бой. Из санна цу мискача наьхи, къеча наьхи хьашт кхоачашдеш хила беза уж. Цар хьашт кхоачашдеш беце, из къематденца иман дилла боацача наьха куцаш да йоах АллахӀа. Цудухьа саг чӀоагӀа лоралуш хила веза. ТӀаккха ламаз вай ма аллара, бусалба наьха шахӀадат дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара доккхагӀа долаш дола Ӏибадат да из. Эггара доккхагӀа дола Ӏибадат. Из Дала Ӏаддолча хана укх уммата Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сигала ваьккха, шийна духьал дӀаоттаваь, цунца къамаьл деш, цига мешки тӀадилла да из. Кхыдолаш дола дин вахьи царна лаьтта Ӏоухача хана, ламаз тӀадуллача хана АллахӀа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сигала ваьккхача бийсан цига мешки тӀадилла да ламаз укх уммата. ТӀаккха из ламаз хьадеча хана саго пхи ламаз хьадича воаллаш ма вий со яхаш дийшац. ВӀаштӀехьа ма доаллалца ламаза марзо ха гӀерта веза саг. Цу марзо. ТӀаккха ламаза марзо хац, ламаза чам хац яхаш дола хӀама дий, хӀанз массане гӀулакх вай хаттараш. Ламаз хьадеча хана уйлаш дӀаялац цун чура яхаш. Из вай къинош да уж, вай къинош. Вай къинош. Да, тӀаккха оал, уйла чу ца тосча саг вац оал. Уйла чу тасар бе баьраш да. Бе-бе долаш да из. Уйла чу тосс цхьаволча сага ламаз деча хана цхьа кӀезига. А цхьаволча ламаз чакхдаллалца чу тосс. Цхьаволчо оал ший дера ламаз дийха хац, просто дӀаэтта ший а хьалвеш дӀалатт. Бордаш детташ. Эди? Вот из ламаза чам ха яхаш дола хӀама дий из, цун марзо ха яхаш дола хӀама дий, тахан вай масса вайга ва цох ийша, вай массане лораде дезаш да из. ХӀанз масала да, Ӏурват вий хьехавеш вола. Зубайр воӀ вий из, Даьла раьза хилва царна. Из Ӏурвата ког талха хиннад цун. ДӀабаккха беза аьннад цун ког. Цун ког дӀабаккха беза ма аьннинге, боккха бац аьннад цо. ТӀаккха гангрена хиннад цун. Из гангрена урагӀа додаш лаьттад. Цига метташка из ког дӀа ца боаккхале, е саг лергва аьннад лоро. Ӏумара кадаб, Ӏумар халифат вола ха хиннай из. ДӀабаккхийта ала цун ког аьнна. ТӀаккха Ӏумара дӀабаккхийта ког аьннад. ТӀаккха халифата дӀабаккхийта ког аьлча, духьале йиш йоацаш, дий-дий дӀабаккха аьннад цо. ТӀаккха ког дӀабоаккхача хана деш дола лазар чӀоагӀа лазар да, укх лазара сатоха могаргдац, корта лохбеш йола хӀама мала еза цо аьннад. КӀезига сатоха атта хургдола шийна. Магаргьяц аз аьннад. ТӀаккха юха Ӏумарга кадаб иштта. Ӏа мала цо аьле, мала тигац цо, корта лохбеш йола хӀама мала ала цунга, иштта кӀалвисача метташка мала мегаш ма йий из аьннад цунга. Ӏумара из дӀамала аьннад. ДӀамала, хӀама дергдац аьннад, иштта цу моча мешки ма яьнна. ХӀана аьлча ког тӀера дулх урс хьахоададеш, хер хьекхаш хьабаккха безаш ког ма бий из. Маха теха, тховсаве Ӏовилла, Апелляци хьабоаккхаш мичаб из? ТӀаккха цо деш дола лазар цхьа волча АллахӀа гӀо-кх муштат. Ӏа тӀахьежаш, хьо дийна волаш, бӀарахьежаш, хьона бӀаргагуш, хьа хеда беш, херх хьекхаш хьабоаккхаш бола кулг. Теха цӀа хьабоаккхаш мичаб из? ТӀаккха из дӀабаккха ма аьннагӀа, къаракъ мала ма аьннагӀа, ма дац аз аьнна тӀаккха. Ӏумраза мала аьлча ма дац аз аьнна тӀаккха. Бакъда аьннад, аз ламаз дӀа а дийхка, дӀа а этта, со Фатихьат дийша, дика со иштта Къуръан дийшара чувеннача хана дӀабоаккхаргба са кулг, аьннад цо. Дика со Къуръана чувеннача хана. Цигача метташка Фатихьат дийша, из дӀахо дӀа Къуръан деша волавеннача хана цигача метташка цар из кулг дӀабаьккхаб цун, из кулг дӀабаьккхача тӀехьа совдукъ цун Ӏодахача цӀийнах хьаькъал чувена Ӏовижав, сознание потерять даь. Из Ӏоводача метташка ший бӀарг цӀена тӀа бац, лаьтта а ший латташ. Ӏохайна ваьгӀа вале, вай фех ламаза лаьтта ваьгӀа вай. Ура лаьтта вале, Ӏохайна вале. Иштта ламаза марзо хьо а хайна, цу жам болаш бола нах бий, сол чӀоагӀа цу ший Далла уйла тӀа латташ, кхы уйла хьача меттала, ший херх хьекхаш дӀабоаккхаш латташ бола кулг бий, цо деш сатар ваьккха вац. Цунга дӀакхача вай гаьна дале, цунга дӀакхача вай гаьна дале, ну, кӀезига мукъагӀа цу ламаза, ший хьадеш долча ламазах маьл хилар дог доагӀаш. Уж уйлаш кӀезига юхаетташ, хьайна шайтӀа уйлаш хьачутувсе, васваса дой, уж уйлаш юхаетташ, цунна духьал латташ. Из ламаз дий цхьа Даьла духьа хила дер, хӀай Везан Даьла, ер бахьан долаш ялсмала вахийта со яхаш, цу тайпара деш хила деза ламаз. ДӀа ха хулача хана лораеш, дӀа ха яхар кхераш, хьай моччахь мочкъий нийсвенна, моллагӀа мочкъий хьо вале, ламаз бала болаш, наькъа водаш хьо вале, самолёта чу хьо вагӀаш вале, поезда чу хьо вагӀаш вале, автобуса чу хьо вагӀаш вале, из соца йиш йолаш еце, из дӀавала йиш йолаш веце, хьай ламаз ха маца хул, хьо вужо моттиг мичахьа, тахан дукха нах хул хийла хеташ, хьан цунах да. Сургут вода со, Магадан вода со, Новосибирск вода со, сам ламаз хана, самолёта чу ваха ха хургья сона ламаз, фу дергда аз ламаза, мишта дергда аз, мичахьа дӀаверзаргва со, ура оттаргва со, Ӏоховргва со яхаш. Цхьабараш бала болаш хул, а дуккхабараш мишта хул? Цу чу вала де дезий, е ховш хилац, е бала болаш хилац. Аз хьаданзар самолёта чу ламаз хургда мишта дар цох яхаш хул. Ламаз, фарз ламаз ха хьахинначул тӀехьагӀа, хьо хьай волча хьала тӀа хьайна могаш долаш дола хӀама хьа а деш, хьа ца дечул тӀехьагӀа, сага къа хулаш да, ламаз дитаргва хьо. Хьона да со цхьабола нах хул, со фуннагӀа де болх беш воалл, сай цӀен барзкъа а дийха, сарахьа чу ваха, иштта ма дац ламаз. Из ваьлла да. Дала хьона цӀен барзкъа малагӀа дий, бӀеха барзкъа малагӀа дий, ламаз малагӀа тайпара де дезий, ламаз малагӀа тайпара де мегаргдаций белгалдаьккха Ӏоттадаьд. Хьона тӀадувхаш дола барзкъа цӀена Дала хьо раствор беш воалле, хьо лаьтта оахкаш воалле, хьо сварка еш воалле, малагӀа болх беш воалле, цу хьала тӀа хьога ламаз хьаде Дала йохаш хиларе, Дала хьайга хьаде аьнна хӀама ламаз дитаргва хьо, хьо цӀен ламаз де воаллаш вац, хьо ламаз доадеш воалл. Хьо ламаз доадеш воалл. Цудухьа хьо самолёта тӀа вагӀе, хьо поезда тӀа вагӀе, хьо водаш вола никъ эггара хьалха ваха лаьтта тахка беза. Ламаз хьаде воаллаш вола саго ший ламаз дӀадийхка дӀаоттале Ӏомадай, Фатихьат Ӏомадай, аттахьият Ӏомадай. Ӏоверза веза, юха хьалурхьа веза, ший маллиг моттиг Ӏомаяй, хар яккха еза Даьла цӀи Ӏомаяй. Иштта хьадой цо ламаз. Из санна наькъа водаш вола саго ший бувш бола никъ Ӏомабе беза, ший дӀаводача наькъа малагӀча метташка малагӀа ламаз ха хул. Цига метташка ламаз мишта де деза цо. Цига метташка къулбехьа хьа мишта лаха еза цо. Вот цига метташка ший вӀаштӀехьадоалаш дола хӀама ура-отта вӀаштӀехьадоале ура-оттаргва из. Ӏохайна вӀаштӀехьа ца доале, Ӏохайна хьадергда цо, хӀана аьлча Пайхамара хьайийхад, Ӏалайхи ссалам. Хьайна моги ура-этте де, хьайна цу моги Ӏохайде, хьайна цу моги оагӀонца Ӏовижаде, хьайийхад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вот цул цӀенагӀа ламаз лорадеш саг вац вай, цул цӀенагӀа ламаз лорадергдац вай. Цудухьа саг цу ламаза мело еш воаллаш, постоянно сагдоалаш волаш, постоянно цунца бала болаш. ХӀана аьлча ламаз хьадеш болаш болча наха ма йоах, доакъазло йоах АллахӀа. Хьадеш ва хьо ламаз. Ну, лорадеш вац хьо, Дала аьннача тайпара. Абу ХӀурайрати Ӏумара цӀерах дувцаш да, асараш хьаювцаш. Къа лургваьннад цар саг, кӀай лургваьннад цар саг, ламаз деш. Цхьа сужуд цунга дӀа ца ийцаш. Къа лург зӀамига бер долча хана дӀаволавенна, корта кӀай балча. ШоллагӀчо йоах, 60 шера ламаз дергда йоах, саго дӀа а этта. Цунга цхьа сужуд дӀа ца ийцаш. 60 шера деш ламазах цхьа ламаз меттел цу юкъе цхьа сужуд дӀаэцаргдац цунга йоах. ХӀана аьлча сагота воацаш хьадаьд цо. ТӀаккха тахан дукха нийслу уж ма доагӀа. Цудухьа Дала фу йоах: «ويل للمصلين», ма йоах доакъазло йоах ламаз дечарна. Ма йоах доакъазло йоах. Мича дош да-кх из дийца? Дала эггара дукхагӀа дезаш долаш дола Ӏибадат. Дала эггара хозагӀа хеташ дола Ӏибадат. Из дита волча сага Дала шийх дӀахоадавеш кераста ва аьнна долаш дола Ӏибадат. Из хьадеш воаллаш волча сага ма йоах доакъазло яхаш долаш дола хӀама, мича тӀаккха доадаь хила деза, мича бе-башха доацаш леладаьд цо. Цудухьа ламаз лорадеш хила веза саг. Иди? ТӀаккха из товр ве аьннар дарий, Ӏурват, из санна дукха хиннаб уж, асхьабаш, Даьла раьза хилва царна. Цун марзо йолча тайпара хайна волаш вола саг, дийнахьа фарзаш даьча тӀехьа, дийнахьа суннат даьча тӀехьа, бийсанна дӀа а этте, сахьаташ доахаш хиннад цар дӀа а этта, шоай Даьлаца къамаьл дувцаш латташ. То есть ламаза дӀа а этта Къуръан деша, шоай Даьлаца къамаьл ду яхаш фу аьлча, Къуръан деша. Уж дӀа а этта, шоай Даьлаца къамаьл дувцаш, бийсанна сахьаташ доахаш хиннад, царна дог хьалдизза цун марзо хайна хиннад царна. Ну, из мисал вайна ца хой, из цига чу вай дӀа ца кхоаче, саг фу деш хила веза? Ламаз дагадоагӀаш, цун бала болаш хила веза. И шийна из ламаз леладе аттагӀа хургдолаш цо фу де деза? Къа долаш мел долча хӀамах удаш хила веза. Къа долаш мел долча хӀамах. Къинош саго хьадеча хана цун дог цӀена хургдац. Цо хьадеш дола къиношка хьежжа цун даг бехаду. Цун хьадеш дола къиношка хьежжа ламаз ийша хургда цун. ХӀана аьлча, «إن الصلاة تنهى عن المنكر والفحشاء», боккъонца болх долчох АллахӀа ший Къуръан чу АллахӀу, АллахӀу яхаш да из. Ламазо бехача хӀамах, хьарам хӀамах саг лораву йоах. Бехача хӀамах, хьарам хӀамах саг юхаветт. Хьо беха хӀамеи хьарам хӀамеи вӀаштӀехьадоалаш хьо ламаз деш вале, хьа ламаз ийша да. Хьо ламаз деш волаш де дезача тайпара хьа беха хӀамеи хьарам хӀамеи вӀаштӀехьадоале, из бакъ дац. Де дезача тайпара ламаз деш волча сага беха хӀамеи хьарам хӀамеи шиъ вӀаштӀехьадала йиш яц, шиъ хӀама. «عن الفحشاء», беха хӀамеи, «والمنكر», хьарам хӀамеи, из шиъ дий, ламазо юхадетташ да из. То есть де дезача тайпара ший ламаз деш вола саг, хӀана аьлча Даьлах эхь хеташ хила ма вий саг, хӀана аьлча хӀанз ваха дӀа а этта, оапаш бийца, хӀама лочкъаяь, тийша болх баь, къаракъ менна, наркотик яь, харц хӀама даь, укх сахьате Далла хьалхашка мишта оттаргва хьо? Мишта оттаргва хьо, да? 10 сахьат даьлча хьарам хӀама даь, да, 12 сахьат даьлча Далла хьалхашка дӀаотташ ва хьо. Хьо из ламаз Даьла духьа дог дузза хьо из деш вале, хьога эггара хьалха хьа дегӀо хьаала дезар да: «Ай, товр наркотик яь, ва вена хьаэтта, мишта де воалл хьо ламаз?» аьнна. Хьа дего хьога хьаала дезар да, хьа хьаькъало хьога хьаала дезар да. Гой? Значит, хьо цунна уйла еш веце, хьо цунна уйла еш веце, хьа ламаз де дезача тайпара деш вац хьо. Хьо бе башха доацаш ламаз хьадеш ва, ламаз хьадаьд аьнна хьадеш ва хьо из. Цудухьа Дала фу йоах: «إن الصلاة تنهى عن المنكر والفحشاء». Ламаз бехача хӀамахи хьарам хӀамахи саг лораеш да йоах. Цудухьа «فويل للمصلين», декъаза баьннараш ба ламаз дераш яхаш, харцахьа ламаз дечарна юкъе гӀоргвоацаш леладе йиш яц саго. А имам ШафиӀий цу къинош дийца, къинош деш долаш хӀама дийца, оал доккха хӀама да из. Цхьа малагӀа хӀама дац. Тахан вайна нийса хӀама Ӏомаде вӀаштӀехьа ца далар, вай нийсача хӀаман тӀа уйла цоце вӀаштӀехьа ца далар, вай деш дола Ӏибадат вай цӀенде вӀаштӀехьа ца далар, вай массанахьа дӀа-хьа ара мел даьннача, чу мел даьннача метташка къинош даьржа хилар да. Къинош даьржа хилар. Цудухьа вай юхадетта деза вай уж къинош, вай юхадетта деза уж. Ханна вай цӀагӀа да уж. Да, вай фу ду, да, лораде дезача тайпара барзкъа лора ца дар. Массанахьа йоагаш латтача телевизораш, массанахьа йоагаш латтача музыкаш. Да, араваьннача метташка хьол дукха зама вале сагага музыка леташ вай, дӀайоай хьай музыка, дӀалаьгӀа аьлча вац. Цхьа геттара воккха волаш, мочкъа яьнна саг йоккха моча бӀаргавайча ма, цунца кӀезига эздел лоац цар. Кхы дӀахо дӀаволалуш вола саг, ший локкха вале, зӀамагӀа вале а, цунца цхьана эздел лаца саг из. ТӀаккха вай ба уж, вай дезал ба уж, вай гаргара нах ба уж. Вай уж дӀа ца доахе юкъе, уж къинош вайна юкъе долча хана дина хӀамаш цӀенлургдац. ХӀана аьлча бе хӀамеи цӀена хӀамеи шиъ цхьан дег чу вӀашагӀкхеташ дац. Бе хӀамеи цӀена хӀамеи. Телевизор кхеш, музыка ладувгӀаш вола саго, цо Къуръан дагахьа Ӏомадаьдац. Ӏомадаь вале, из декъаза ваккха Ӏомаца дой. ХӀана? Бе хӀамеи цӀена хӀама шиъ вӀашагӀкхеташ яц. Хийла саг ва, Къуръан ха а ховш, цу Къуръано къематдийнахьа цунна духьал тешал дергдолаш, жожагӀате вахийташ. Иштта из веце, цу Къуръано яхар деш, цу Къуръано ялсмале вугаш, Къуръан Ӏомадаь хургвац, музыка ладувгӀаш, харц хӀамаш деш волаш вола саг. ХӀана аьлча Къуръано тешал шин тайпара дергдолаш да. Дика саг вар ер, Къуръано яхар деш вар ер, ялсмале вахийта яхаш. Къуръано фу йоах ховш, цо яхар де тугаш вар ер, жожагӀате вахийта яхаш, шин тайпара тешал дергдолаш да Къуръан къематдийнахьа. ХӀа, имам ШафиӀий, латкъар со йоах сай учитель, кадар со йоах, память талхай са, фу дергда аз аьнна. Цига аьлар сога йоах са учитело, ВакиӀо аьлар сога йоах, къинош да аьнна. Имам ШафиӀий воккха хиннавац цхьа, тайпан. ТӀаккха талха память малагӀа яр хьажалахь. Хьал вай мел гаьна да цӀенача хӀамах. Мел цӀена хиннаб уж нах. Мел цӀена хиннаб уж нах. Цо малагӀа дола жай цӀа Ӏодийшача хьалоацаш хиннад цо из. Даже цо дешача хана йоах дийшача наха, е оагӀув цо ешача хана, е оагӀув кулг Ӏодилла дӀакъовлар цо йоах, укхазахьа дешаш хьавоагӀа цо мугӀара дӀахетта, цо хьалаьца дош цунца Ӏомадеш хиннад цо. МугӀара дехьа латташ дар, дехьа оагӀонцара дар. Из дехьа оагӀон, тӀаккха иззал чӀоагӀа память йолаш хьавоагӀаш вола ШафиӀий, цӀа Ӏодийшача Ӏомаденна дац цун хӀама. Шийна цӀа Ӏодийшача из хӀама Ӏомаца делча, кадал ший учительга. Талхай са память, фу дергда аз аьнна. Кхерон укхаз. Къинош да цунга аьлар йоах. Фу дар цо даь, къа аьнначул тӀехьагӀа йоах дийшача наха. ДӀаводаш латташ наькъа тӀа ца ховш, ов михо коч хьалъайя, кхалсага кӀоаржо бӀаргабайна хиннаб цунна. Кхалсага кӀоаржо. Из бӀаргабайнаб аьнна память талхай имам ШафиӀийчун. Ну, цу память сов чӀоагӀа йолаш, цхьа из Ӏодийшача ший Ӏомадеш волаш Даьла, хьалха Ӏодийшачох ший Ӏомаца ца дича ший талхай кхийттав из. А вай цхьаболаш болча наха массайтта шера хӀанз а Аятул Курси Ӏомае вӀаштӀехьадаьнна дац оал. Массайтта шера оал Аятул Курси, кхо-биъ мо ма бац. ХӀанз а Ӏомае вӀаштӀехьадаьнна дац оал. Цудухьа хьал, уж бе хӀамаш цар чӀоагӀа зе ду сага. Цудухьа из вай сенна хьаду, хӀанз укх метте сенна хьаду, уж бе хӀамаш дӀадахара къахьегаш хила деза вай. Вай цӀенхи дӀадолалу. ШоллагӀа, уж бе хӀамах удаш хила еза бусалба саг. Уж бе хӀамах удаш хила. Из фу аьннад бе хӀамах удаш хила? ВӀаштӀехьа мел доал, цу хана Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сахьабичо йоах, Даьла раьза хилва цунна, шийга Пайхамар, عليه السلام, кхо васкет дир йоах, кхоалагӀа цо даь дола васкет дар: хьай цӀенойх кхоачам беш хилалахь хьай цӀагӀа. Хьай цӀенойх кхоачам беш хилалахь, фу аьннад, дукха ара ма вулалахь. Хьай аравала хьашт доацача мехка дукха ара ма вулалахь, къинош дергдоацаш йоах Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, эггара цӀенагӀа нах болча хана. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, асхьабий цӀенагӀа нах мичахьа хиннаб? Ижалаш цӀена болча хана йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший сахьабийга васкет деш, кхы васкет де, кхоалагӀа дола васкет да: хьай цӀа дий цох кхоачам белахь, дукха ара ма воалалахь, йоах цо. ТӀаккха цхьа саг хилла араваьнна, да, пхьегӀа тӀа, дехьа-сехьа къинош долаш мешка лелаш а саг. ПхьегӀа тӀа латта мег, ший къа деш веце, къинош дикъе из веце. Ший къа деш веце, къинош дикъе веце, латта мег, аравала мег, чувала мег, ший гӀулакхаш де деза саг дезий. Бакъда хьашт доацаш, дукха дӀачӀоагӀъеш яц. Сол чӀоагӀа цу къинах ада яхаш, шариӀато важиб даь долаш дола хӀама тӀехьа тӀера даьккхад сага. Важиб даь долаш дола хӀама. Важиб малагӀа да? Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба сага хьакъ да аьннад бусалба сага тӀехьа ялх хӀама. Бусалба саго ший бусалба сага дӀадала дезаш ялх декхар да. Цу ялх декхара юкъе да хьайга кхайкача метташка хьоалчагӀийна вахар. Хьога хьоалчагӀийна вола аьнна кхайкача хьа бусалба воша, цунна хьоалчагӀийна ваха везаш ва. Важиб да из. Саг хила доацаш, хьайна салам а доацаш, декхар да из, Ӏа кхоачаш де дезаш, хьона тӀехьа важиб долаш. Цигача метташка къа дилла йоах, цига дӀагӀо йиш яц. Хьал важиб долаш дола хӀама тӀера доах хьона, къинош хьона бӀарга ца дайта. Цига музыка лекхаш яле, цига безам кхалнах бале. Цига даже исраф дале, цига исраф дале. Абу Айюб аль-Ансари вий из, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумар виӀий саг йоагӀача хана, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар виӀий саг йоагӀача хана, хьоалчагӀийна хьавеча, пенах кӀадаш хьалдийтташ шийна бӀарга ма денга, цу цӀагӀа дӀа ца водаш, чӀоагӀо яьй цо, цу жажгӀуг мац ваьнна. Цига мешка аьннад цо, ай, аьннад цо, оаха фуннагӀа дой, Ӏа хӀана даьд из, ва Ӏабдуллахь, аьнна. Ӏа хӀана даьд из? Цига метташка даь кхалнах курт баьннаб тхол аьннад. Кхалнах хьал ца даьр фуд? Пенах из материалаш хьалдийттам хӀама дац цар, цӀагӀа из кхозлагӀа хургдолаш. Из хӀама деш мешка цӀагӀа деш ваха вац. ХьоалчагӀийна хьава важиб дий, из важиб тӀера доал аьнна лаьрхӀад цо, из хӀама долаш цӀагӀа дача ваха йиш йоацаш. Из хӀама цу чу хилара. Цу хӀамо тӀера доаккх аьнна лаьрхӀад цо важиб. ТӀаккха сахьаби ма вий из. Цига метташка аьннад цо, кхыбараш котбаьлча кхалнаха хьолам ба бахараш кот аьнна чу вахав из. Цу чу дӀа ца водаш. ТӀаккха хьал рифеа, къинойх удаш хила веза саг. Хьай ламаз хьо лораде воалле, хьай Ӏибадат хьо лораде воалле, хьайна Даьла раьза хилар хьо лохаш вале, хьа деш дола ламаз Далла къоабалде долаш тайпара хьо де безам болаш вале, къинойх удаш хила веза саг. ХӀана аьлча, хьа цу къинойх удаш хьо веце, царех кӀалхарвала хьо вӀаштӀехьадоалаш веце, бӀехача хӀамах, хьарам хӀамах хьо вӀаштӀехьадоалаш веце, кӀалхарвала, значит, хьа ламаз ийша да. ТӀаккха хьай ламазга хьажал йоах. Хьа деш дола ламаз дий, бала боацаш хьа деш дац. Цудухьа сага постоянно ший ламаза уйла тӀалатта еза, из ламаз шийна кхоачаш хургдолаш, хьарам хӀамах удаш хила веза. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم. Даьлагара гешт дар деха, АллахӀага тоба де, АллахӀ шийга кхайка-кхайка гешт дар дийхача сага гешт деш ва. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم بتقوى الله فاتقوا الله عباد الله. Ва АллахӀ, АллахӀах кхера. АллахӀах кхера фу аьлча, АллахӀо тӀадилла долаш дола дин ший леладе дезар фуд хьожаш, из тохка-тохкаш, шийна Дала декхар даь дӀадахка хӀамаш кхоачашдеш, Дала шийна нахьи даь долаш дола хӀама малагӀаш да хьожа-хьожаш, царех лоалаварал да. Даьлах кхера. Даьлах кхера дац, бусалба ва со яхаш, Даьлах кхера яхаш, хьай де дезар фуд ца ховш, хьай де дезар фуд ца ховш, бе-башха доацаш саг иштта дӀавахар дац. Даьлах кхера. Даьлах кхераш вола саг ший хьаде дезаш дола хӀама малагӀа да ховш, хьожаш, массахана тохкаш хила веза. Ший де дезар малагӀа да хьожаш, массахана тохка-тохкаш, цох лоралуш хила веза. Хьадаь ваьнначул тӀехьа ца хетташ, хьадале хетташ хила веза саг. Хьадаь ваьнначул тӀехьа. Тахан наха, валлахӀи, харцахьа дийца ховш дукха хӀамаш леладеш хул. Дукха хӀамаш леладеш хул. Из мегаргда дийца ховш, из мегаргда дийца ховш. Даже Даьлах кхераш, шоай хӀама лорадеш болча наха шийна ца хаарах деш хул. Цудухьа саг йохкавале, эцавале, вахавале, чувале, алавале, йистхилавале, дувцавале, ший мел деш дола хӀама хоатташ хила веза саг. Шийна ца довш дола хӀама, шийна ца ховш дола. Дийшача наха хьийха-хьийха хьалха даьккха Ӏомадаь из вале, тӀаккха дувца, тӀаккха леладе. Но дийшача наха дийца-дийца хьалха даьккха дийце, хьона динаш дагадоацаш, оалаш дола дош хила веза ший саг хӀалаквеш. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший оалачун дукха бала боацаш, цхьа доккха ца лоархӀаш дош аргдаьннад саго, цу дешо из кхоллаш чура аьннадий Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, живот воалавеш. Цхьан дешо. Цхьан дешо из живот воалавеш. ТӀаккха саго ший оалаш дола дош лораде деза, ший дувцаш дола хӀамаш лораде деза, ший дӀа-хьа тувсаш дола, дӀа дукха хӀамаш хул, шийна хьабалга мел дай дӀа-хьа доаржадеш хул саг. Иштта де, иштта аьнна, ер де деза яхаш хӀамаш доаржадеш хул, цу юкъе цхьадола хӀамаш нийсса юхамаччахьа хул. Хьаде мегаш хила меттала, деш доккха хургдолаш. Цудухьа саго ший дер лорадеш хила веза, йохкар-эцаргахьа лорадеш хила веза, кхычахьа хила веза. ХӀанз масала да, хӀанз дукха йош даже хаьтта хаттар дац, укх моттигашка нийсденнача да из, дошо. Пайхамара фу аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам? Дошо дохкаш, эцаш волаш вола саго, ахча дохке, дошо дохке, дото дохке, дото, дошо шикъе кулг кулгаца дӀа-хьа кховде аьннад. То есть, дошо кулгаца дӀакховдадир, цу метташка цун шоллагӀа кулга тӀара ахча хьаийцар. Иштта мара дохкаш йолаш дац дошо, дото. ТӀаккха из дошо, дото иштта мара дохкаш яц яхаш нах валла уйла йиц да, тика чу уйла еш, дошо хьаяь йолаш хӀамаш. ХьоалчагӀ мел деш кхычахьа, кхычахьа дӀа мел вахача метташка кулг тӀа а дилла уйла еш, рассрочка уйла еш. Дото, дошо хӀамаш уйла мегаш яц. Дото, дошо йолаш хӀамаш иштта йохка уйла мегаш яц, хьарам я уж, хаьдда. Айний? Цудухьа саго ше фу леладу, ше фу эц, фу санна леладу хетта дезаш хӀамаш. ХӀанз из хӀама валла дийца ховш, эзарне укх мехка леладеш хӀамаш да уж. Моттиг хьанийса ма леш мешка. Фу ду, дӀа а бахе, дӀа йохкаш латт, рассрочка йохке хьаже, тӀадилла йохке хьаже, цига иштта метташка, цхьа дакъа дӀа а дале, дисар дӀатӀалургдолаш хьаийце хьабоагӀа. А пайхамара фу йоах, Ӏалайхи ссалам? Шо шиъ дӀа-хьа дала дезаш хӀама долаш вӀаший ма къасталаш, йоах. Дошо дата дохкаш болаш бола нах. ВӀаший ма къасталаш, йоах, дӀа-хьа дала дезаш хӀама долаш. То есть дӀатӀадала дезаш 10 тум долаш, хьаелла езаш грамм дошо йолаш, дӀа-хьа къасташ бац уж. Кулга тӀа кулг. Цхьан кулгаца дӀакховдадир, вокх кулгаца хьаийцар. Цу метташка дӀа-хьа къасталаш аьнна. ДӀа-хьа къаста йиш яц аьлча, дийшача наха йоах, из фу яхар да, йоах, дӀа-хьа къаста, маца хургва шо, йоах. Коа латтар цӀагӀа дӀачувахаре, къаста йиш хургба, йоах. То есть хьо дошо дохкаш ва, дошо дӀа хьавена, Ӏа цунга дошо дӀа ма деннге хьовла, хьадалле дошо аьнна хьабе делла, ахча хьада цӀагӀа дӀачувахаре, уже хьарам хӀама даьгаш да шо. Риба я из, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Доккха цӀа дале, йоах, дӀакхайкача дӀа ца хазал из хьона дӀагаьнаваьлар, йоах. Цу цӀагӀа цхьан вуш жиккхе цӀагӀа вий, ахча хьада вода аьнна, хьо дӀайистхилча дӀа ца хазал дӀагаьнаваьннав из. Е комната дӀакъайла дӀачувахав, вахар, вӀаший къаста йиш я. А фу де деза? Хьо хьай дошо бе делла латта веза, ахча дахьаш хьааравалац. Ахча дахьаш хьавенаваьларе, шоай уза деза, цига иштта метташка, цо ахча хьакховдаде, Ӏа дошо дӀакховдаде. Иштта дохкаргда. Хьал цу шо дӀа-хьа къаьстача юкъа, цун мах хувцабенна, ши саг дӀа-хьа къаьстача юкъа. Цох риба хилар кхераш пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀа-хьа дала дезаш цу тӀа кӀезига-дукха хӀама долаш, вӀашагӀ ма къасталаш аьннад ши саг. Из чӀоагӀа хьарам да из. А тахан вайна из хац. Дукха Даьлах кхераш болаш, шоай ховш долаш дола хӀамаш лорадеш болаш болча наха, шоашта ца хиларах гӀалат баьле хьадувцаш ма да хӀамаш. Цудухьа из Даьлах кхерар фуд аьлча, хьай леладе дезар, дита дезар тохка-тохкаш, Ӏомадеш, хоатта-хоатташ, эй, хьадалехь, хьай хӀама хьанийса деш, цул тӀехьа мара хӀама де. Хьай ваха-ваха цкъа кӀоаргача Ӏочукхача тӀехьа, цул тӀехьа хьалар мишта вала веза ма хетта. Хьай дӀаводача наькъа тӀа кӀоарга боале хатта эггара хьалха. Хьай мича вода хьажа. Яъни, цудухьа сага Даьлах кхерар фуд аьлча, шийна Дала тӀадилла долаш дола дин, из жоьти ялсмалеи я. Жоьти ялсмалеи я. Цу шиннех цаӀ волга хов ховш. Леладе дезача тайпара Ӏа леладу ялсмала хов хьо. Из Ӏа доадой, жоьта ваха хов. Из хов ховш, иштта леладе деза дин. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر عبادك الموحدين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أهلك أعداءك أعداء الدين. اللهم دمرهم تدميرا وقتلهم تقتيلا ولا تغادر منهم أحدا يا قهار. اللهم ارفع البلاء عن المسلمين في كل مكان. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنقذ المسلمين من ظلم الظالمين في كل مكان. اللهم فك قيد علمائنا وإخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.